ke ndizame ke mama uphinde imfonele ngimvuba inoba sihamba ndawo ngoku. Oh, mhlambe kuyilo. Ngena. Molweni. Ndiyaxolisa ngofika late ndibambezelekile akube ndikhona. Hayi akho ngeke tata nami ngiyaqonda uba mangikwambile phambili ndiqale ndizofika apha. Ngiyena unga uzobambezeleka apha kula mhlangano. Mama. Bendicela ukuze ngabe ukhona nomwele. Ukhona upha ekamereni tata kangangoba akho ndlela ndingayizama ngandiyile kusiyasi. Ndaya kwaba bantu bangaphandle kuthiwa ngabefundisi ngophasta ndiyile kubo. Hayi loo nto sendiphelelwa lithemba. Ngendlela enzame ngayo. Kuzolunga mama. Ithemba lethu masibeke ukuthi xela. Imithandazo ayifani. Mhlambe mna ndize nomthandazo ongcono. Nkosikazi. Ngicela ibe ndimo oqala ngone. Akho ngeke tata kulungile. Ingabe mqale nini yonke lento lomntana? Imqale ebuya esikolweni. Wabuya ke wafuna ukutya. Watya walala. Wathifuna kacambalali. Emveni koko khangathatha isikhathi sidenele. Wavuka. Uvuka kwakhe uthetha phana phaya. Ndingayinaki lento. Wasuke wabona abantu esithi naba bantu. Kodwa mna nabe ndingababoni naba bantu ababonayo babona yedwa. Hey tata, ngendlela athetha ngayo. Engathi lolo hlobo lwalehlelo uvuyiswa lento eyehlelo uvuyiswa. Ngendlela ibalisa ngayo. Kaloku uvuyiswa ukuze abe kanti usiwa uyahanjiswa uyagoduswa kuwa. Wayiqale ngobanje. Kodwa ke safika noko uThixo wasivisa. Uthixo uyalifisa icebo. Mama ndifuna uxela into ba lento eyehlelo umntanakho uThixo nako izinto ezingena kumama ukwenzeka kubantu kuye siyenzeka. Ndinethemba mina nokholo loba uzophila. Mama ngicela ukubuza. Xa ethetha lo mntana udla ngobiza igama elithini? Unegama libizayo ke. Uthi Dumisane. Qha ke ndiyabhideka ngoba andimazi uDumisane noba yitshomi yakhe yasesikolweni okanye ngumuntu umntana adlala naye apha andiyazi. Wezitshomi zabo ke. Asunyathela. Mamela ngixele yabona phaa kulaa ndawo phayana ngomvulo yabo. Siyile ke thina thula kaloku. Yathanda uya kuboya ubona umama undiphikisa. Phayana ngo nto. Nawe benaka. Nje nangoko ndla nawe nami nangoko besizohamba phayana sihambe soqoqa ngisahambi nawe. Hayi kaloku wena kaloku afundla nami futhi umama ukudala umama wena esithi bani wena namadimoni. Yebo. Okay. Mithi.
ndabona izulu elitsha, ngoba izulu elidala nomhlaba omdala zidlule. Ndazamna Yohane ndabona iJerusalema entsha yehla ivela kuThixo, ihonjisiwe okomtshakazi, ihonjiselwe indoda. Ndiyavela izwi elikhulu lisuka phezulu. Njino, awuyazi iBhayibhile wena, awuyazi iBhayibhile. Kodwa-ke ngizafundisa. Yehla cha. Afundana. Sodlala noDumisani. Yes, yes. Yes, that's right. Ngafuna. Fundisa. Fundisa ungahambi. Fundisi. Makhathe. Ikhona into ungangixeli yona mayelana lo mntana uLinda. Enjengantoni ke ngoku tata umfundisi? Kubani Dumisani? Hayi, andimazi uDumisani mna. Nditshilo nje kwakuqala kuwe ndathi andimazi uDumisani. Ndibuza lo mbuzo nje ngoba anifuni uzibona ndilapha ndisifake engxakini ndibe ndizosombulula. Nkosikazi, Tata. into besize lapha engathi iphelile. Masiya. Hayi tata njani. Asikwazi kaloku. Siphume ekhaya singabantu abazonceda kwekhaya. Into besizoyenza ndiqonda uba sesiyiqibile. Sihamba njani singayixokanga noThixo angasibetha. Ayizulu lingasimangalela tata. Yonke lento ingaba uzoyithetha ngoku okanye Hayi ke andiqondi ikhona into endinoyithetha ngoku endiyaziyo. KuDumisani ayikho into endiyaziyo. Nditshilo. okay. Nkosikazi, into besize lapha iphelile. Sibuyele. Hayi. Njani tata? Tata. Tata mntana. Ngiyafundisa na. Bendicinga afana mhlambi uyawundimamela. Ndiyabona ngoku ingathi iphume esandleni kakhulu. Akafuni uyofa. Oh, okay. Okay, tata umfundisi. Ndizayithetha inyaniso. Malunga noDumisani. Kodwa ndicela into yokuqala nindithembise into yokuba le nto yonke iza kuphelela apha kuthi sobathathu. Bendingakhange ndilindele uba izophuma ngale ndlela. Thetha nje wena, simamele. Dumisani ngiqobe ngempama. uDumisani? Nangapha. Hayi. Into namadabe nje. Tata ngicela uvele, awuvele tata. Tata. Ngomntana Makia wayintoni ngoku? Nolinga utheni? Dumisani tata ngiqobe ngempama. Usane. uDumisani tata. Inyabile nje lahlwana izithulele. Bekusekwathini? Uyazibona ke wena ke tata usubenje. Hamba Usubenje tata ngoDumisani. Tata kamjonge. Kufanele. Tata ngicela umjongisise kakhe lo mntana. Mjonge. Yambona? Okay. Hayi man. Khumbalise man umntana uzakwehla lento. Ngicela siye kuMarhadebe umnye umuntu ozothi. Yo la tsunami yomfazi. Tata, ngiyacela siye kuMarhadebe. Sonke umntana wethu adabenje. Sonibethela umntana nguDumisani mabenje. Kodwa mna kanifuni Tata ngiyacela siye kuMarhadebe. Tata masiye kuMarhadebe. Ani mazakuthi kayiyeke man le. Tata masihambeni. Mazakuthi ngiyacela man ayigqibi la nto ndiyenzayo yini? Tata masihambeni siye kuMarhadebe. Kodwa ngiyacela. Tata masihambeni. Nawe.
Ndiyazisola. Andiyazi uba yonke le nto nandiyenzela ntoni na. Kwakutheni ze ndingathethi inyaniso kwakuqaleni. Ndixele into yokuba emapoliseni kwafikayo ukuba uDumisani ubulewe yintoni na. Ngoba bendinaso isandla kuyo yonke le nto. Ndaze ndaxoka. Ndathi ubulewe zitshomi zakhe ngamaphara. Ngoku yonke le nto andonwabanga, andilali ebusuku. Uyandifikela oko. Sendiphila ubomi bentshontsho. Ndihleli nje ndinomvandedwa. Andonwabanga. Kangangoba ngoku uthi uzawungena emntwini endimthandayo. Loo mntu ndimthandayo nguLinda. Kwenzeka into tata. Inolento. Tata. Alamina unhlempinika ngayo. Wawuqhwatyiwe nyani kuDumisani? Hayi tata, yintoni uyibuza umntana? Amake. Eyo yakho le nyama. Kwenzeka into tata. Emamakhe. Obumenemene bakho yabona busifakele. Sangaqhwatywa lo. Sonhlempinika wena. Imenemene lo. Yakucela kakuhle uba masiyeke le nto. Nothi wami umfazi wanguGasper. Beka uMarhadebe phambili, ayithi uMarhadebe indoda lapho. Marhadebe mos, sitya yena, silala yena. KuMarhadebe, Marhadebe. Tata kwenzeka into. Zani nje uba masihlale endlini siyeke le nto. Jonga ke. Obugqwirha nobugqwirha ubenzileyo. Ufundise lo ukuthakatha emini ngomtshayelo noMarhadebe wakho. Ingingqi yonke kuba sasikhona nkosikazi, ndacela uba singayi. Sasikhona ke ngenxa yakho. Kodwa tata thina zasenze nto thina. Khange senze nto tata nguMarhadebe, thina senza kunganto. Mna ndamthatha ndamsa kuye. Asenzanga nto thina tata. Yambona uThixo wakho unguMarhadebe umthandazayo. Igazi lala mntana lisezandleni zenu. Andithi lo umtontoseli akangcoliswa liqanda apha endlini. Amagqwirha manidibene nobabini umntanakho. UDumisani wayekubethile nyani? Uyayibona ke into yenzayo. Kodwa mama naye uDumisani wayendika. Iyazibona mntana ndinulimenemene. Iyabona ngo ndiyaxabana notatakho. Ndixabana ngenxa yakho. Cela uhambe ngekabi namsindo. Ndicela uphume, phuma. Oh.
ulala njani unemfihlo enkulu kangaka? Ubetha neshumi enkonzweni uma phambi kwebandla ushumayele ngendaba ezilungileyo kanti wenza ubunyondo lobungaka. Tata umfundisi, ndize kuwe ma noma umfundisi ngendima yokuba ndincedakale kuLinda. Ndiyazazi ukuba ndolile, kodwa ke bendingajonganga into yokuba niza kundijaja, ingakumbi wena tata umfundisi. Ndijajwe nguwe, uyinceko kaThixo. Ukwazi njani umjaja omnye umntu, kodwa umfanele into yoba uyamthandazela ukwenzela ashiye ngasemva. Ndiyazazi ndonile, kwaye ngoba nje ndonile nje akekho umuntu ongenalo iphutha, akekho umuntu ongayenziyo imistake. Ngoku xa ndizawuqala ndigwetywe nguwe ithetha ukuthini loo nto? Khonzazana wami, bendicela mkhonzazana ukuzibeka ndiyonke le nto. Siyancedisana nawe okanye siyayisombulula. Ube kanti uyena udibana noDumsana, uthethe phaa kuye, laa moya ungendawo uphila phaa kuye kaDumsana uphume. Ubani mama umfundisi? Mna ndiyothetha noDumsana? Uyamazi uDumsana uba ingumntu onjani? Mntu onenkani, mntu ukhohlakele. Ndithethe njani mna naye? Xa ungazukwazi ukuthetha noDumsana ngathi konyanzeleka uyozinikela emapoliseni ubike yonke into khona. Intoni? Emapoliseni? Angenapha amapolisa kuyo yonke le nto? Tata umfundisi, mna njengomntu ebendimthembile nditshilo kuwe ndathi le nto mayiphelele kuthi sobathathu. Kutheni ngokwena sovela nento amapolisa? Mama, njengoba umbona umntwana wakho kwisimo akuso ngoku akekho right, so eyona nto inosombulula yonke into eyoba wena uthethe noDumsana okanye uyozinikeza emapoliseni. So ke ngoku iyawuthini into ngoba uyambona umntwana ukwisituation enjani. Imagine ay, ndabona izulu elitsha kuba izulu elidala nomhlaba omdala sele zidlule. Ndazama Yohane ndabona eJerusalema entsha ihla isuka kuThixo ihonjisiwe okomtshakazi wonjisela induli yakhe. Asendeva ilizwi elikhulu lisuka phezulu.
Tumisani undishiyile. Ngiyabona wena. Amthatha Tumisani. Amenza uxhakumisani. Wamdlulisela kumuntu. Ndiyamthanda ke mnako uTumisani, ndiyamthanda uTumisani. Waphinda wamthatha uTumisani. Jonga ngoni mgxothile uTumisani. Msephi uTumisani? Msephi? Ndiyamfuna. Uzanaye.